An mbeadh Doire in ann a mhalairt a dhéanamh i mbliana? Seo Mícheál Ó Drisleáin. Tá 3 athrú ar fhoireann Chiarraí ón bhfoireann a fógraíodh. Tosaíonn Daithí Naughton in ionad Micheál Reidy agus sna tosaithe tagann Fergie O'Brien agus David Shaw isteach in ionad Diarmuid O'Connor agus Brian Friel. Sé Seán O'Shea captaen na foirne. Tá cosantóirí maithe ag Doire agus cuirfear ceisteanna orthu inniu. Sé Gearóid McLaughlin an lánchosantóir le Eoin Concannon os a chomhair amach. Imreoidh Patrick Coney agus Conor Doherty i lár na páirce agus sé Shea Downey captaen na foirne. An chéad scór ag Ciarraí agus deis anois ag Doire pointe cothrom a dh'fháilt ansan ag gearradh isteach ansan Caelan Devlin agus deis aige siúd an pas ag an deireadh isteach go dtí an fear lár páirce, sin é Patrick Coney agus Doire ar chlár na scór anseo tráthnóna thar a bheith tábhachtach dóibh. Cúpla scór luath a dh'fháilt dar ndóigh Ciarraí curaithe na hÉireann le 2 bhliain anuas agus fonn orthu dul thar n-ais dtí cluiche leathcheannais na hÉireann arís dar ndóigh. Tosach bríomhar ansan ag Doire agus deis ag an bhfear sa chúinne, sin é Eoin Bradley. Tagann sé siar go dtí Séamus Higgins. Ceann maith tomhaiste ag Higgins, sin ard-scór ar fad. Anois na coinníollacha go maith anseo i bPáirc an Chrócaigh agus ón gcic amach sin, seilbh thar n-ais ag Ciarraí agus seo chugainn arís iad. Comhimirt an-mhaith feicthe go dtí seo agus na tosaithe seo, bhuel, tá taithí fé aois ag roinnt acu. Deis anois ag an deireadh, tagann sé sin amach, tá deis fada amach ansan ag Ciarraí, an ceann san imithe thairis an trasnán. Seán O'Shea an t-am san agus an captaen le scór an-mhaith do Chiarraí. Comhscór babhta amháin eile agus deacair na foirne a scarúint óna chéile ag tús na himeartha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Tógfaidh sé tamaillín eile b'fhéidir dos na foirne socrú isteach ins an chluiche áirithe seo anois. Doire ag iarraidh é sin a chur chun cinn. Pádraig McGrogan agus, bhuel, tá roinnt imreoirí anois páirteach ins an ghluaiseacht áirithe seo. Tá deis ag an deireadh ag Coney arís is dul an fear lár páirce. Sin scór maith eile ag Doire agus cinnte níl siad ag scaoileadh Ciarraí rómhór chun cinn ins an chluiche go dtí seo agus i ndáiríre beidh an bainistíocht agus Damien McErlean dar ndóigh an bainisteoir, beidh sé sásta leis an taispeántas go dtí seo. Anois lár na páirce ag Ciarraí le cúpla nóiméad anuas agus cinnteoidh sin an liathróid a bhriseadh agus dul ar an ionsaí. Sin a theastaíonn uathu. Anois seans ag Ciarraí gearradh isteach ansan an t-am seo. Mark Ryan éasca go maith i ndáiríre, an fear lár páirce arís agus, bhuel, cosantóirí Dhoire ag seasamh siar rud beag ansan. Dar ndóigh curaithe na Mumhan Ciarraí i mbliana agus fonn orthu dul chun cinn agus Craobh na hÉireann a bhaint don tríú bliain istigh a chéile ach cluiche agus cluiche ana-thábhachtach le buachaint anseo agus sin scór an-mhaith eile ag Ciarraí, ag feabhsú leo de réir mar atá an chéad leath ag dul ar aghaidh. Teacht chun cinn ansan Daniel O'Brien ó Ghleann Fleisce agus cé go bhfuil uimhir 6 á chaitheamh aige, fonn scórála air anseo tráthnóna. Bainisteoir Dhoire ansan, Damien McErlean. Dúbailt scóranna anseo agus, bhuel, scór ag teastáil anois ó Dhoire chun iad a choimeád ins an chluiche arís. Seilbh i lár na páirce an t-am seo ag Doire agus ag iarraidh é a chur chun cinn, Conor Doherty. Féachann sé cad iad na roghanna, caithfidh sé teacht siar go dtí an líne leathchúil agus roinnt imreoirí anois ag lorg seilbhe. Tá deis ansan ag Doire, an spás ag oscailt suas, deis ag Quigg tabhairt faoi an cúl blocáilte ansan ag Billy Courtney. Tagann sé thar n-ais ar an tarna iarracht isteach sa líontán. Patrick Quigg, cúl fíorthábhachtach ansan do Dhoire. Ba bheag nár stop Billy Courtney é ar an gcéad iarracht. Címid arís ag teacht trasna gan éinne air, stoptha ag Courtney. Tháinig sé thar n-ais arís agus fad na talún críochnaithe ag Quigg. Scór ana-thábhachtach ansan do Dhoire chun iad a choimeád ins an imirt. Anois dá bhfaighidís scór nó dhó eile a dh'fháilt roimh an briseadh bheidís sásta go maith. Ach ansan seilbh glan tugtha uatha agus braitheann tú go bhfuil Ciarraí go dtí seo compordach go maith agus gan aon róbhrú curtha orthu anois. Ionsaí eile agus braitheann tú go bhfuil contúirt ann i gcónaí gach aon uair nuair a théann an pheil isteach. Cinnte an spás atá ansan ag Dara Moynihan gan aon deacrachtaí in aon chor ansan agus i ndáiríre caithfidh cosantóirí Dhoire seasamh suas níos mó agus gan an oiread sin spáis a thabhairt dóibh. Ciarraí ag teacht isteach mar rogha na n-údar agus deis eile, b'fhéidir ar chúl an t-am san, trasna an bháide, bhuel, sábháilte ag Doire ag an deireadh ach bhí baol agus contúirt ansan. Glanta ag Doire an t-am san ach braitheann tú i gcónaí go bhfuil fonn scórála, fonn cúil b'fhéidir ar Chiarraí ach dosaen de chúilíní go dtí seo anois, Doire ar an dtaobh eile den pháirc. Bogtha chun cinn go maith ansan agus deis orthu b'fhéidir scór a fháil roimh an mbreis ag dul isteach i gcónaí. Á, báite san eangach! Fergal Higgins an t-am seo. Tháinig sé sin i ndáiríre i gcoinne roth na himeartha ach scór thar a bheith tábhachtach ag teacht suas go dtí leath am. Címid arís, lean sé agus lean sé, ní dóigh liom gur chreid sé féin go raibh cúl ann dó agus ag an deireadh, fad na talún, shleamhnaigh sé, thit sé. Ach an pheil ins an líontán, sin an rud is tábhachtaí. Agus an dá chúl sin ó Patrick Quigg agus Fergal Higgins fíorthábhachtach do Dhoire ins an chéad leath, gan ach 4 chúilín acu. Ach an dá chúl sin thar a bheith tábhachtach. Seo chugainn arís iad roimh leath am. Scór eile ag teastáil. An fear lár páirce arís, sin é Patrick Coney. Ceann ard isteach aige siúd. Sin críoch an-mhaith don chéad leath ag Doire. Anois an dá chúl sin thar a bheith luachmhar ag Doire sa chéad leath agus beidh fonn orthu dul chun cinn a dhéanamh ag tús an dara leath ach seilbh goidte uathu thar n-ais ag Ciarraí agus deis agus oscailt anseo ar chúl ag dul isteach Seán Ó Sé isteach sa líontán ag Ó Sé ard iarracht ar fad aige siúd. Ruathar aonair, chuaigh sé isteach leis féin, thuig sé go raibh oscailt ann, thuig sé go raibh cúl ann. agus chríochnaigh sé leis an gciotóg isteach sa líontán. Ard-chúl ar fad ansan ag Ciarraí agus curaithe na Mumhan, lucht na Ríochta, ag tarraingt leo anso. Fíorthábhachtach anois do Dhoire scór a dh'fháilt. Ach Ciarraí ag teacht arís agus arís. Cinnte tá na tosaithe thar a bheith bríomhar agus deis eile. B'fhéidir go bhfuil seans ansan ar chúl eile. Bhuel, tá siad sásta leis an gcúilín an t-am seo. Brian Friel leis an iarracht. Seilbh thar n-ais ag Ciarraí agus i ndáiríre Doire tar éis titim go mór as an gcluiche. Má fhéachann tú ar an scór a bhí acu ag leath am, 2, 6, níl ach cúilín amháin curtha leis sin agus seo chugainn Ciarraí arís. Iarracht maith ansan ag David Shaw agus, bhuel, an bhearna sin ag méadú de réir a chéile agus tugann sé deis do Peter Kane, bainisteoir Chiarraí, cuid de na hionadaithe a chaitheamh isteach chun féachaint conas mar a bheidh leo ar lá mór agus iad ag ullmhú geall leis anois do chluiche leathcheannais na hÉireann murach go bhfaigheann Doire scór nó dhó go hana-tapaidh. Anois géarghá ag Doire go bhfaighidís scór agus cúl i ndáiríre ag teastáil. Roinnt imreoirí ag lorg seilbhe. Tagann sé thar n-ais ar an tarna iarracht ag an deireadh go dtí Fergal Higgins. É sin críochnaithe go maith aige ach i ndáiríre theastaigh cúl agus ionadaithe eile ag teacht isteach. Ciarraí i bhfad rómhaith agus i bhfad róláidir ins an dara leath agus thosnaigh sé leis an gcúl sin ag an chaptaen Seán Ó Sé agus ó shin i leith tá réimse scórálaithe agus scóranna den chéad scoth feicthe againn ó Chiarraí agus seo deis anois comhimirt an-mhaith i measc na dtosaithe, seans ar chúl eile b'fhéidir. An cúl báire fé bhrú, tagann Ciarraí, tagann siad thar n-ais leis ag an deireadh. David Clifford ag críochnú agus i ndáiríre ró-éasca do Chiarraí anso tráthnóna, áit i leathchraobh na hÉireann bainte amach acu. Beidh díomá ar Dhoire ach taispeántas maith ag Fergal Higgins, 1-2 aige siúd ach dos na buaiteoirí, ana-thaispeántas scórála ar fad, David Shaw agus David Clifford 5 chúilín an duine agus Seán Ó Sé, captaen na foirne, 1-6 aige siúd. I think our strength and conditioning guys, Chris Flannery and Podge Murphy, have done a lot of work with them, both strength and conditioning wise and physically wise. Fitness has been very good. So look, we've been very happy with the work ethic that these fellas have and that the work that they have done to get them to this point.